Rabbil Alemîn dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nefsa xwe ragire li gel wa kesa ev ê îbadetê Rabbil Alemîn dikin û bi xwe dua ji Rabbil Alemîn dixwazin sibêdê û êvariyan. Ev kesane wextê vî îbadetî dikin û vî taet û îbadetî dikin xalis bo Xwedê dikin. Ehlul îxlas in. Qenc û çak in. Û Rabbil Alemîn dîv de dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ve la te'du eynake anhum. Çavê xwe li wan neguhure. Riyê xwe li wan neguhure berê xwe nede hindekî dî eşraf û maqîla û zengîna. Turîdu zînetel heyatid dunya yanî te meclisa ehlul gîna ve şeref me divêt Rabbil Alemîn dibêjît mana turîdu mucalesete ehlul gîna ve şeref wekî el muxtasar fî tefsîrul Quran de hatî. Te divêt tu li gel maqîla û zengîna rînya xar. Dîv de Rabbil Alemîn dibêjte pêxemberê xwe sallallahu aleyhi ve sellem ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا Guhdariya wa kesa neke. Ew ê me dilê te xetim kirîn. Xafil in di rasta zikrê Rebbil Alemîn de û rasta heqiyê de. Ew kesê daxwazê ji te dikin bêjine te feqîr e li meclisa xwe derpêqe şûnûka em dêyîne dîwana te. Guhê xwe nede wa.